Tes. Halo, Horas. Jadi sebelum mulai acara marfoto majo panitia. Coba sudah panitia, bahwa terhaladu. Kecilin aja, gennya matiin, naikin.
Jadi isoma kita sudah panitia BPH ya. Dokter Haladu. Amang Inang yang berfoto untuk yang pertama Sintua bersama dengan pendeta, lalu diikuti dengan Sintua dengan BPH, ya standby. Oke, oke belum. Tanpa masker berarti ya. Oke, dengan kamera, dengan handphone. Tangan jempol. Oke, sekarang dengan BPH.
BPH, 3 BPH inti dengan koordinator dana. Ayo dengan casitnya. Mari. Dengan Amang, dengan Inang, dengan BPH, kita akan standby. Dipergunakan maskernya, berarti masker sekali, diikuti dengan lepas masker ya. Mari. Silakan Bang Ipan untuk diatur. Oke, Amang Inang, kita pakai masker sekali. Mengingat waktu, kita pakai masker sekali di foto, lalu kita buka masker, kita berfoto langsung ke konsistori. Pakai masker dulu. Kita pakai masker, baru dibuka. Pakai masker dulu.
Oke, terima kasih Amang Inang. Mari langsung ke konsistori. Kita berdoa sebentar. 8.50 sudah harus ada di depan tempat ibadah. Pintu. Oke, terima kasih. Tes, cek. Udah aku umumin ya. Aku umumin dulu. Shalom. Selamat hari Minggu, Amang Inang. Jemaat terkasih HKBP Mampang Perapatan. Hari ini merupakan ibadah khusus Pesta Gotilon HKBP Mampang 2021. Untuk kelancaran dan ketertiban berlangsungnya acara pada hari ini, diinformasikan hal-hal sebagai berikut. Sambil menunggu persiapan prosesi dari pendeta Parhalado dan juga panitia, dimohon kepada jemaat yang hadir untuk tetap menjaga protokol kesehatan. Semua yang masuk ke dalam ruangan sudah melakukan pengukuran suhu di depan dan scan peduli lindungi. Panitia juga sudah menyediakan masker untuk digunakan secara double pada hari ini. Mohon untuk duduk tetap menjaga jarak dan saat persembahan ke depan juga menjaga jarak. Kemudian jemaat agar menduduki kursi sesuai sektor masing-masing. Panitia menyediakan lantai 2 di atas diprioritaskan untuk remaja dan naposobulung. Selain itu juga ada ruang serbaguna, jemaat juga dapat duduk di ruang serbaguna jika ruangan ini tidak mencukupi. Hari ini urutan duduk berbeda dari tahun lalu. Paling kiri sektor 3, sebelah kanannya sektor 4, sebelah kanannya sektor 4, sektor 5, kemudian sektor 1, sektor 2, dan baris yang paling ujung kanan itu lintas sektor kalau tidak muat di kursi sektornya. Informasi selanjutnya terkait persembahan pertama. Akan ada petugas atau pelayan di lantai atas dan di ruang serbaguna. Terkait persembahan kedua atau mandurung tujolo, hanya ada satu jalur untuk maju ke depan, jalur di tengah. Urutan sebelum jemaat menyampaikan persembahan dimulai dengan penari berjumlah 3 orang, kemudian perwakilan dari 7 kategorial, masing-masing perwakilannya hanya 1 orang dari kategorial. Dimulai dari sekolah minggu, remaja, ketiga naposo, keempat paropuan, kelima hana, keenam ama, ketujuh lansia. Jadi itu urut-urutannya saat menyampaikan persembahan ke depan. Tapi hanya perwakilan dari masing-masing kategorial 1 orang. Setelah perwakilan kategorial dilanjutkan oleh jemaat dari sektor. Urutannya setelah kategorial diikuti oleh deret paling kiri dan deret paling kanan. Artinya ini di sektor 3 dan sektor gabungan yang sebelah pojok kanan itu akan maju terlebih dahulu untuk persembahan mandurung tujolo. Setelah sektor 3 sebelah kiri paling pojok dan sebelah kanan paling pojok, diikuti juga sektor 4 dan sektor 2 sama-sama beriringan menjadi 2 baris maju ke depan. Nanti akan ada yang mengarahkan. Dan semua maju diawali dari barisan paling belakang. Jadi yang depan tolong bersabar. Begitu selanjutnya sampai terakhir adalah sektor 5 dan sektor 1. Sama-sama maju ke depan untuk menyampaikan persembahan ke depan. Setelah jemaat yang ada di ruangan gereja lantai 1 diikuti dengan yang ada di lantai 2, remaja dan posobulung, baru mengikuti barisan untuk persembahan ke depan. Setelah yang lantai
Jadi melatih mah itu atas, neng mulai utama acara perminggota di Bagasan Tikion, di pesta Gotilon, di Huriata di Manogoton. Udul mahita di inganat tabe, ala neng masuk nama prosesi. Jadi hubangi dohami mahita aka undang be adong mardalan-dalan udul mahita di inganat ta, asa mulai kita di acara perminggota. Songon nang tabereng di son tema Gotilota. Orang benar akan hidup oleh iman. Roma 1 ayat 17c. Subtema jemaat Allah selalu setia dan memuliakan Allah melalui ungkapan syukur dan memberikan persembahan yang terbaik bagi Tuhan untuk menopang pelayanan dan membangun persekutuan. Amanginang nang today ruas di HKBP Mampang na melalui virtual Zoom di YouTube HKBP Mampang. Kita sama-sama bersyukur untuk hari ini. Asalah surhata. Jadi tahamulate homma di hari tikon asa marlas nirohi tadi pesta Gotilata. Ala nunga persiap rombongan prosesi di Joloni pitu ni bagas Joloni tuhata. Upangi dohami matu hita ruas asa jongjong hita di inganat tabe. Jongjong mahita. Acara Pesta Gotilon 2021 HKBP Mampang Prapatan Resort Mampang Prapatan Minggu 22 Dung Trinitatis 31 Oktober 2021. Dohot tema orang benar akan hidup oleh iman, dan subtema jemaat Allah selalu setia dan memuliakan Allah melalui ungkapan syukur dan memberikan persembahan yang terbaik bagi Tuhan untuk menopang pelayanan dan membangun persekutuan. Kapahoho marohata
tapayut-ihut ma parmingguata dilasni rohatta saderion parjolo tabegema kor virtual sekolah minggu. Kabel masuk ke sini bang ya. Jojo tu persoalan nabadia. Huriana hinahulongan itu hatta Yesus Kristus. Upasat tami mata betu hamuruas ni huria HKBP Mampang Perapatan. Asini rohama dihamu jaladame sia tu hatta. Ima mangaramoti hita saluhutna. Di bagasan sadarion tuk tamado hitam medok mauliate di saluhut padonganion dot pangaramution ni debata tu sude perdalanan ni ngolutta tapuji ma tu debata sian nasarohatta ala sadarion di paluas debata huriana patupahon acara pesta gotilon maka moleatehon asidohot denggan basa ni jahuba tuhita ruas ni huria HKBP Mampang Perapatan tamado hitam medok mauliate tu debata. Tapuji ma debata sian nasarohata alanunga di paujak tuhatta Uria Kristen Batak Protestan Mampang Perapatan di Parseranon di tonga-tonga ni bagas joroon Jupang akka parsaoran dohot perguruan marsaringar barita nauli pamujion dohot tangyang takasdo di parmudu-mudu jala di lehon nasa narikot di pardagingon dohot partodiota nang Huriana di sari hokodo narikot di ngolunami siapari marhite na di pasu-pasuho na niulani tangan pikiran dot akatang yang nami na hobar tu lomoni roham di pagadahodo haporsiaon pakirimon dohot holong ni rohanami tuho gabei ojahan jalan na margogoyok kami mangulaon na hobar tu lomon ni roham lumobi di nama kemonakon hamaulon ala ni sorimago kopit sapulsyon na macay jurbuton atong
tahalason mapabahena ni debata jalan marsubba mahita tujolona di bagasan uduk serep dohot las niroa tapuji ma debata maret de mahita. Marhite-hite gowarni debata ama dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot gowarni tot di parbadia na tumopalangit dohot tanoon amen. Saluhutna si leon-lehon na denggando na sa ulibasa na mauliutos naro sian banua gijang doi sian amani akahatiuron dangan anggo di ibana parsorinon manang halinu ni parkusoron. Haleluya. Martangi ang mahita
Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang odo haroron ni sude dengan basan na maragam-ragami ala ni pasu-pasum do ubahin marparbue sude na niula ni tangan nami jala di parmudu hodo hami na tinopam asa unang rapar ibaheni marpungu hami nuaeng madok mauliate sian nasa rohanami tuho siat tangan mudo sude hujalo hami nasa nadenggan tu daging nami dohot tu toddi nami jala asini roham do mangaramoti hami ope sai jalo maha moliate oni rohanami aku nii sai leon matodim tu hami nama muai dot patiuron mata ni rohanami asa lam huida hami sude nadenggan sude nauli na pinatongon mi tuhami asa lam ringgas rohanami mamuji dot pasangapoko marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Patik ni debata di pesta puncak Gotilon minggu sadarion imana tersurat sian Jeremia bidu 20 sia ayat itu Riko tihamu huhut hasonangan ni huta habuangan muna nahuba ini jalatangnya kok kamu nasiria tu jahuba ay molo marhasonangan hutai marhasonangan ma dohot hamu ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nang hebar tu patikni amin.
ilehon Jesus. Tatoputi madosa tamartang yang mahita. Ale aman nami jala debata nami na di Banua Gijang. Pargogo na suatu dosan. Pardinggan basa doho. Jala rodi saliling-liling na doa si miroham. Say marpamuati maroham di hajaton nami. Jala say unang beingot akka dosa nami. Ay jot-jot dohami mardosa maradopoko. Jala jot-jot do husungguli hami rimasmu. Marhite sian pangalasyon nami. Di hatam ali Tuhan Jehovah. Say unang paingot pangalasyon nami. Unang alanga siniroham. Sayurupi mahami. O ali Tuhan debata hatuon nami. Palua hami. Jala sesa nasa dosa nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuha sesaan ni dosata. Umokop hita gabe dosa do ibana na so tumadda dosa di bahen debata. Asaha gabe hatigoran di debata hita marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na dikijang. Kor virtual sekolah minggu.
Maredehita. Turpuk epistel di pesta puncak Gotilon Minggu Sadarion imana tersurat di 2 Raja-Raja bidu 10 walu mamukasian ayat sada sahat rodi ayat walu patulu tau tondung gabe raja sian Israel si Hosea anak ni si Ela baki raja sian Juda ma si Iskia anak ni si Ahas. Jadi diulah nibana dolo moni rohani Jehovah sadok songon nabi nahi ni si Daud opunai jala dibolai akan jala dipasikon akan sembal kasih jala dirusahi pulau tembaga nabi air rasa tiki ujui saya mengantungi daun pahalak Israel kusi jala digawar doi Yerusalem. Marhaposan tu Jehovah debatani Israel do ibana jalasian nasar raja di Juda akan naupudi sian ibana dangadong tu doson ibana marroha nasian akar raja na jumolo sian ibana. Saya bersirohot rohana tu Jehovah dan dipasurut rohana sian ibana jala diadut di tohana akan atinamon di Jehovah Musa. Di baheni saya didongani Jehovah do ibana manang tu dia pe ibana mangalaka saya nama jadi doi laos mamulik ibana huhud sian raja di Asur dang be manguduk tusi di papatu ibana tubuh halak Palestin sahat rodi Gaza dohot di partal pahana sida olat takut pahalan sahat rodi hutan tagoting ima sahatna martua doa kena tumangihon hatani debata jala nau peopsa amin. Kur virtual remaja.
Mari kita. Taha tidak kun maha porsiaw tay songon nahina tidak kun idongan saha porsiaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama parguguna suatu dosan na tumapalangit lohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinubuhan ni si Maria na gabi-gabian siya tudli parbadia adorang soha bubuhan ido tuhatta na tumao na bernit di pangumuman ni Silatus na mati tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tubanua toru dong ditanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu syamun ni debata Jehovah amanai pargugu na soha tudosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate au persea ditod di parbadia jaladong sada uria na badia uria hatopan yalak Kristen akan na badia dohot dihasesani dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate dohot dihanguluan na sora suda. Amen. Tabi gema kor virtual na poso diuduti ma tikting dohot kata sambutan. Amen, haleluya, sigo langit tanah.
Tabigema titing ni huriata di bagasan mingguon. Na parjolo guarni minggu. Guarni minggu tasadarion ima minggu pa 22 hondung trinitatis do topik barita nauli na pay baruhon paduahon ruas natabba. Mamuka sadarion minggu 31 Oktober 2021 gabe ruas ni huria HKBP Mampang Prapatan keluarga Andreas Juanto Sinaga inangi Maya Sri Mangalodong Hutauruk, alamat Jalan Kemang Barat 2 nomor 26 strip 77 RT 15 Erionom Bangka. Nasida Pidasian HKBP Pertahanan Resort Saroha Medan masuk sektor Sada. Pinangido tu nasida asa jongjong masa toki di Hudulanna. Mau lihat mak? Na patuluhon pesta puncak pesta Gotilon 2021. Di hari Minggu 21 Oktober 2021 ima perayaan puncak pesta Gotilon 2021 marpeliat tujuh dohita di amplop naung disediahon panitia laho tuha perluan pesta puncak Gotilon na papaton pertangyangan sektor. Di hari Selasa 2 November 2021 masuk pukul 10.30 patupota do pertangyangan sektor marhite Zoom meeting dohot ID na adong di harotas di hitabe na palimahon patanakon hatani debata manang PHD. Di hari Rabu 3 November 2021 pukul siawip naing patupaudo PHD lansia ni sosohon matusude lansia asariama madohoti PHDI. Di hari Kamis 4 November 2021 pukul 10.07 naing patupaudo PHD parupuan ni sosohon matusude parupuan asaria madohoti PHDI. Di hari Sabtu 6 November 2021 pukul 10.07 naing patupaudo PHD remaja ni sosohon matusude remaja asaria madohoti PHDI. Patanak kon hatani debata di patupa marhite virtual Zoom dohot meeting ID nadong di hitabe. Onopon pilihan tujolo di hari Minggu 7 November 2021 naing patupota do pilihan tujolo laho tuha perluan kategorial ama. Obartu surat preses nomor 477 garing D Walu Romawi DKI garing Sia Romawi 2021 taringo tu peliat tujulu bahit tupak tulaun 160 tahun HKBP bersinar tapat tupa Mei di hari Minggu 14 November 2021 na papituhon parheheonama di hari Minggu 14 November 2021 lima pesta parheheon ama HKBP Mampang Prapatan. Acara parheheon ama di patupa di parmingguan pukul sia 30 WIB bahasa Batak. Na pawaluhon QR code perlu dilindungi. Pinapotohon turuas niuria nama dohoti parmingguan dohot disudi kegiatan manang ulaon na di patupa di lingkungan gereja manang kat pargudungan wajib melakukan scan manang pindai QR code peduli lindungi. QR code nunga di parade di pintu masuk gereja dohot di ruang serbaguna HKBP Mampang Prapatan. Talehom marohata lahom menjaga dohot mendukung protokol kesehatan di lingkungan gereja HKBP Mampang Prapatan. Pasiahon tona raport padita HKBP 2021. Dung sidung titingon jahono do tona raport padita HKBP 2021. Pasapuluhon ulang tahun kelahiran. Parhalado dohot ruas pasaton selamat ulang tahun turuas ni huriatta. Nama ulang tahun di bagasan saminggon.
Didok hatani debata di tangan nasia mudo gajang ni umur jala dihabirang nado hamoraon dot hamuliaon dibuat sian poda bidutulu ayat 16 parhepengon terlampir akapendean hamuliateon dot nasing naso jinah di tingon taida ma diharotas acara na adong dihitabi. Sonari usahaon hai mato narapot padita 2020 sada madapoton na hinaholongan suderi ruas ni Huria Kristen Batak Protestan marhite padita resort dinganan nabi asini rohani Tuhan Yesus Kristus dot holong ni rohani di bata amatta dot parsauran nito di perbadiama namadongani hamu saluhutna amin. Marhite ngoliate matadok tu di bata ala niasi ni rohana namadongani hita jala mamasu-masu huriana diragam ni ulaonna dohot akan naposona nama dohoti rapot padita HKBP na dipatupa di hari 25 Oktober 2020 sada gabe singotom ma tongon rapot padita HKBP tahun 2020 sadaon ala dipatupa marumah semi virtual di seminarium Spoholon dohot di saplonom inganan na asing inorhon ni pandemi COVID-19 sia naso marhaujungan dope sinodangan ni tema debatado hatuokku hagugokku dohot puji-pujokku dang mabiarau dibuat Yesaya bidu 12 ayat 2 dohot subtema padita HKBP rap marhaposan tu debata jala marsiurupan di partikian COVID-19 sia ni dohotan ni 1.700 sia halak sian 1.110 sia halak padita HKBP na mangula di Huria, resort, distrik, lembaga dohot di luar negeri nang na mangunduti persekolahan na niuluhon ni ketua rapot padita HKBP padita Dr. Robinson Butar-Butar dengan domberdalar rapotisian ponana satu ujung na di bagasan parhaha maranggion holong ni roha dohot hasadaon dibuhai do rapoti marhite pertangyangan dohot ulaon na badia pataruhon sude parrapot asa marparsirang gutton sude sihatan di bagasan pos niroha doh tahu duhon tu debata tutu dang targohi hinasi holan ni sude parrapot boy pajupang dohi be songon nasomal dalan marsirarian huhut patol hason akka parsorion nabi laho marsitangyangan dohot marsyurupan dia karagam ni pakobasioni ala dipatupa parrapotoni di inganan namaragam adong pitu ipolan naboy putihon sian raport padita HKBP 2020 sada tusude ruas HKBP parjolo marhite tema dohot subtema dibohali do kapadita ni HKBP laho makubasi huriana diragam ni akaparhusoran ni partikian padita ni HKBP ikon marapor siaut tu dibatasi tulusadai natuk paluahon sian nasaragam ni hamaolon na binolus ni huria di tonga-tonga ni Portibion tahapor siaido naholat debatado hatuaon hagugoon dot situjion dang tagamon mabiar hita di mana do pangaluan dot haporusatta tarlumobi di hamamasa ni pandemi COVID-19 siai padita ni HKBP marhapor siaon laho manogudogu dohot marmahani ruas ni HKBP asa unang marpangsadean tu hagugon dohot huaso ni Portibion balik satahe ikon lam marsihohot tu debata laho manguloy dohot mangulahon lomo ni rohana suang soni dinalahu mengadopi transformasi teknologi dohot potensi perubahan multimediasional dohot era digitalisasi intermeditasi nagawi pasu-pasu lau paulihon panguluon na dumenggan di bagasan haporsiauni na paluahon hita dohot marsyurupan mamorsan akan adudoki laho mangului Kristus paduahon bagas situturo di parukilhon rapor padeta marhite komisi teologi hamamasa ni COVID-19 sia na niadopan ni salhut jolma manusia di sadok Portibion ima na parjuru tu dibatado huria imar haporusan jala marhaposan songon huria na pinaojak na dihasianganon na paduahon ikon manok tong do huriai lam pita lam gada jala lam magudam nang petongon mengadopi pandemi marsitutu patupa dohot para dehon hanguluan nasian tuhatta tusude hubaliangsa asa gaduk taruli di hahipason dohot haluaon napatuluhon
ditupahi debatado hita marhite parbinotuan dohot hamajuon lahu mengadopi pandemion na mardomu tuhai pason dohot parsoran marhite digital manang virtual tajakot dode basian hamajuoni lahu mangurupi hita mangyahi hai pason dohot manguduti huhut pabidakon aka parsoran ditongani huriai di hari koton rapot padita do nang akan tahu pada sipon makehei pakubasion sian huria bersada-sada satu hatopan ima panidangian hapersiaon di HKBP di tongani pandemi dot revolusi industri 4.0 agenda ini ni HKBP dia kaulaon natotu si patudu si pa makeon manang petunjuk pelaksanaan ni ruhut permahanion dohot pamisangon manang RPP HKBP dalam lahu mangguhi pajuon ni huria na ditongani portibion patuluhon taparukil hondoha sesega ni lingkungan hidup sahat tutikyon na patubu hasusahan tu jolma suasuana dohot pahapahanan marujahan tu konvensi HKBP ta suara hoddo asa takas rap saroha hita dohot pamerintah suang soni nang pengusaha mangaraduti haulion dot kelestarian lingkungan hidup papaton tahalas sedo nang persitutuan ni sadok ruas nang perhalado di ni HKBP mangguhi tanggung jawab tu dana pensiun HKBP marhite dalan na maragam patupa ulaon papunuhon tupak manang gerakan 1.000 per hari dohot na asing dope ubahen bui tergaran utang ni dana pensiun ni sia puluh bitu miliar 280 juta mamuka Januari Oktober 2021 jala tahirim bui tarpapungu 47 miliar 515 juta pitu 4.420 sia rupiah nari sahat tu Desember 20 sada tu Januari 2022 nunga bui musat program pensiun manfaat pasti manang PPMP tu program pensiun iuran pasti manang PPIP hinobasan ni dana pensiun lembaga keuangan DPLP dawat pakirimon boy hita malua sian parukilon dana pensiun na niadopan ni huriatta di bagasan tiki nama sai leleng palimahon marsitutu do parapot laho pa piton sudi nasa pakubasion ni huriatta laho patuluson sentralisasi parhepengon ni HKBP lau paujukon hamaolon pada laton mutasi jala disakapi huriatta nunga boy merdalan tu tahun 2022 naro nunga dipuka patupa kajian di bagasan hamanaton paima di pasahat tu sudi ruas dohot parhalado ni huria di sandok HKBP lau pasauton tahi nadinggani dung jolota papungu jala tapasahat tu tim kaji sude datan narikot sian aka huria tarlumobi balajonya ka pagula na butiki onopon lam tudenggan na do perhamaranggion ni pandita marhiti tupak lihat pandita dohot dana solidaritas pandita manang DSP lahu manarihon na kapandita na mga dobi ragam ni hamaolon dohot parukilon di tonga-tonga ni pakobasion nang di parugulungon si ganupari alani parsahiton dohot ragam ni hamaolon di uria dohot di masyarakat papituhon laos marhito rapoti nunga terpilih ketua rapot pandita manang KRP naik baru periode 2021-2025 ima amat tapatita Maulinus Siregar STH tatangyak penjala turupi mana sida mengula-ulaw na songon KRP anggiat lam tuhisatna pagtubasion niya kanaposona ditonga ni Uriana songon ima pinasaton na ni rapot pandita tu sandok HKBP sai di pargugui jala di patau di Batama Huriana lau pasaut tontahina main sangap di warna gabi pasu-pasu tu portibion tah posima di Batana sunhin nagugui ima na paluahon Huriana di nama ngadupi nasaragam ni hamaolon di ganup partikian seminarium psikolog 22 November 2021 tabe mardongat tangyang eborus HKBP KRP 2021 atas nama tertanda tangan Pandita Dr. Robinson Butar-Butar songonima ting-ting ni huriat tay bagasan nasa mingguon tuhatama mamasu-masu matang yang mahita debata Jehova na marhabangsa di Banua Gijang puji-pujian dohot hasangapon mardongan mauliate mahu pasahat hami tuho ali Tuhan
di sanhutna na pinatupam dingulu ni Huriam HKBP Mampang Prapatan. Mauliate matuhan dinaboy hami marpungu di bagasan mingkon. Mabigi hatam nabadiay pasangapon ho marhiti edde. Laos pasahaton roha maulete nami sian ganuk marsada-sada. Huha maulete kami dole Tuhan turuas natabba di bagasan nasa mingkon. Ima keluarga Andreas Juanto Sinaga dohot keluarga mangidu hami tuho Tuhan. Lihat pasu-pasum itu nasida dohot tod di perbadayai asa gabe ruas na uduk jalaringgas marminggu mangihutton sudi program na adong di Huriaon. Tuhan martangyang dohami yaka pertangyangan sektor nanaing patupaon ni sektor tanggal 2 November 2021 daon mangido hami Tuhan lian rohanau kat diganuk rus ni sektor lao mangihutton pertengangan sektori asa anggiat rap hami marlas ni roha di nama muji dohot pasangap pokok mabigi hatam di pertengangan sektori nang patanakon hatani di bata na pinatu panilan sia parupuan dohot remaja mangido hami Tuhan asa todin di perbadia ima nama buhai rohana sida rohani lansia parupuan dohot remaja asa gir rohana sida mangutton madohoti PHDI suang-suangani mali Tuhan parheheon aman ana yang dipatupa tanggal 14 November 2021 mangidu hami Tuhan lihat tunasida hadeng ganon dalam natiur pargugui sude aka program nasida kuboto hami do Tuhan kudang do nasutar patupa ama di bagasan nasutang pulunon alani pandemi na masa di hami alay parpos ni roha do hami Tuhan tutik-tik ya kananang roh naleanom do tikki di hami boy marnatapak hami ama mamuji pasakap pokok marhite edde puji-pujian manangkor suang-suangani mali Tuhan nang dia kapanitia ketua doa kanasim lian bubu lian bisu di nasida manguluhon punguan amon ali Tuhan suang-suangani mali Tuhan di akan marulang tahun di bagasan nasa minggon tuho do pasahaton nami mangidu hami tuho Tuhan lam tabbay silas ni roha di nasida asabuhi hami martaba-taba marlas ni roha dohot rap dohot na marulang tahun pasangapon ho marhiti puji-pujian di ingananon tarlumubi tahemolo adong dope akaruas ni Huriam na marsahit mangidu hami Tuhan tarlumubi di amang paditan nami bajarnahor nung atong takas niyan huwilahalahon hami padonganyomu dilian todo gugu di nasida alay mangidu hami marlupit tangan dali Tuhan asa lam tabay ma pasupasum tu nasida tarlumubi tu amang nami nang rapak hami sonari di ngananon lian imana gugu dohot habaru lian imana gugu ali Tuhan dohot pakirimon na mangun asa buhi hami marlas ni roha asa marhiti-hiti pakirimon na barui lam margugu amangi mangadupi manang manaon doot paitehon hamamanum ni sahiti Tuhan tarlumubi di bagasan sadarion marlas ni roha dohami dinaung sahat kami tu pesta puncak Gotilon 2021 kuboto hami do Tuhan saluhut na dingulu namion pasu-pasu do isyakko atong di palasoro HP hami 1 taonon 1 tikyon marlas ni roha mamis tahun pusta puncak Gotilon 2021 kuboto hami do Tuhan nang pengulu namion si basa-basa do isyakko atong ngajari hami Tuhan manadda dohot makalasson tarlumuwi na makamoliatehon sudi pasu-pasum na tuhami ala huboto hami Tuhan ngulu nami dohot asia-simdoy siyan asia-simdoy tarlumuwi holong ni roham marhite anak mi di sudi acara na program na pinatupan ni panitia di pesta Gotilonon pasu-pasu Tuhan suang-suang ina surasan hutna aka panitia lian gogo Tuhan pasu-pasu nasida lian bisu kuboto hami do Tuhan saluhut na upasat tami tuho naung hujalo hami doi sian ho marhiti pasu-pasum atong kuboto hami do Tuhan dang tamahani majalo pasu-pasu sian ho ala ni gudang ni pardosaon nami jumul hami mangalopit tangan ali Tuhan mangido kami tu adu pamung na badiay jumulu sesa dusa nanu na gudangi Tuhan
asa budo pehami asa tamahami majalo pasu-pasu sian ho holan mga sahon kuarnianamu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami roh hami pasahaton dohot mga lupitangan mangido sian ho moliate madiho Tuhan amin. Na pinarsangapan amang Pandita Morris Yombi, amang Pandita Sang Hormat Banjar Nahor, inang Pandita Teti Boru Tompul, amang inang Situa Parhala Doni Huriatta, nahina holongan, sude undangan nami, sude ruas HKBP Mampang Perapatan suak songoni dianakon nami naposo dohot remaja horas matu ida salutna mauliate madi harorota sadarion lao madohoti pesta Gotilon ni Huriatta amang inang udangan nami mauliate terkhusus tuhamu dipasangahamu dotik kimuna laho madohoti pestata sadarion dohot diaka dongan ruas nami naadong mangihuton acaraon di bagasan streaming mauliate matuita saluhutna 5 bulan ono bulan dabain do persiapan tu pesta tahun panitia dang adong lojana kita do na loja saluhutna ruas alana pestata don dang pesta ni panitia jadi kon marlasni roha duita sadarion mar pesta Gotilon pasahaton buah tangan ahana taula pasu-pasu di debata tapasatma tu Huriatta laho makubasi operasional ni Huriatta ikon semangat do hita alai adong do protokol adong do batasan-batasan ni Pulau Tasadarion unang gabe makurangi dilas ni rohata alai tak yuton ma aka protokol kesehatan dohot aturan-aturan na dibayahin di panitia sahalinai mauliate matuita saluhutna lasma rohatta marpesta sadarion emisita betua parlinggoman di Siboro aha penataula setok tongma dapotan pasu-pasu siat tuhata selamat pesta Gotilon horas Taparade marohata marede mahita sian bukwede nomor 750 uhut tapasahat pelean sadaa sadabe di bagasan kelas nirohat
Ima mangaramo hati-hati doh pikiran muna di bagasan Kristus Tuhan tai. Amin. Barita nauli hatani debata jamita dihita di mingguta sadarion imana tersurat di surat Rom bidusada ayat 10 dohot 10 alaidang nahu hailahun barita nauli ay hagugun ni debatadoi paduahon nasana korsea halak jahudi jumulu dungi dohot do halak junani ay di papatar do disi hati goran ni debata nasian haporseaon tu haporseaon kobartu natar surat hian namangulu do partigori hinor honni haporseaon na sebab aku mempunyai keyakinan yang kokoh dalam Injil. Karena Injil adalah kekuatan Allah yang menyelamatkan setiap orang yang percaya. Pertama-tama orang Yahudi, tetapi juga orang Yunani. Sebab di dalamnya nyata kebenaran Allah yang bertolak dari iman dan memimpin kepada iman. Seperti ada tertulis, orang benar akan hidup oleh iman. Ima sahakna. Na baru do pesalpu tanggal 30 Oktober ima na kinuaran sidang manang rapot ni konferensi tingkat tinggi Group of 20 G20 nadong di Roma, Italia. Buasa diguari KTT G20. Ala 20 negara manang bangso nabalga di Portibion, nabalga di bangatusion ekonomi, nang boy di dok ekonomi raksasa, termasuk mah Indonesia. Nah dulu tahun 90 lalu masa krisis ekonomi, jadi tahun 90 sia dibentuk mah imana genuaran Group of 20, termasuk madisi nagenuaran negara-negara Eropa. Dohot ma Indonesia, borhat ma mata Presiden Republik Indonesia Joko Widodo, dala tabereng digabari ibana ma na jongjong di barisan terdepan. Dungi di sela-sela ni konferensi tingkat tinggi Roma Perdana Menteri ni India, ima Perdana Menteri Narendra Modi lau mebana berkunjung tu pusat kota ima negara Vatikan inganan tahtani Paus Franciscus. Roma Perdana Menteri Indiaon mendapoton pausi songonna berkunjung. Alai suku-sukun holanna berkunjung do ahado sakap ni kunjungan ni. Tentu itu bukanlah kunjungan religiositas. Karena India yang berpenduduk 1.385.000.000 jiwa itu, di sana hanya terdapat 18 juta orang Katolik. Itu berarti hanya kitaran 1,3%. Tetapi Perdana Menteri India berjumpa dengan Paus
Fransiskus. Totu anggo inti ni kunjungan ini barangkali itu adalah urusan bisnis, ekonomi, mungkin juga urusan politis. Tersongnima 2000 tahun nauk salpu borhat ma si Paulus marsakap marsita-sita ibana naing lau tuhu tarom nabalgay. Ahado tujuan ni si Paulus. Apakah Paulus mau melihat pusat kekuasaan kekaisaran Romawi yang megah? Apakah Paulus mau melihat kota besar, kota Roma yang dibangun sedemikian rupa, dan pada zaman itu di kota itulah kota terpanjang di bumi ini dan paling lebar hingga hari ini juga? Apakah Paulus bercita-cita ingin sekali pergi ke kota Rom untuk melihat Moloseum atau Koloseum, tempat bertarung para gladiator? 2000 tahun yang lalu itu ada keinginan besar dari Rasul Paulus supaya berkunjung ke kota Roma, bukan untuk karena kekayaan, bukan untuk melihat kemegahan, bukan untuk bertemu dengan raja, apalagi dengan kaisar, bukan untuk bertemu dengan pemimpin agama yang ada di sana. Dengan kata lain, kunjungan Paulus keinginannya ke Rom bukanlah keinginan bisnis, ekonomi atau politis, tetapi semata-mata ingin bertemu dengan orang-orang Kristen Rom. Ido sita-sita ni rohana jalaido nabui tajaha mamukka sian ayat 2 sahat ayat 15 masih holau jalan nunga jot hurencanahon ikoroau tuhu tarom alai tersabat lakakku dalakku alai nakpe songoni sai kepingit doa pacupak kita asa masih dan boy hihita jala asa masih tangyangan ala nido didok si Paulus nak pesoboy do piauro alai huingot do hamu di bagasan tangyakku. Tubuh sukun mengapa Paulus sangat berkeinginan datang ke Rom. Ahado na menyebabkan molo tajaha di ayat sia didok di si sebab telah tersiar kabar tentang iman orang Kristen di Roma di seluruh dunia. Ayat 2. Nungatar barita haporsiaon ni halak Kristen Romai di sadok portibion ido banna malungu ni bana ikon roh tuhuta Rom. Ima bagian na perjulu songon patujulu ni turpuk jamita taon. Lau tu dia do hoinang neng lau do au tu Jakarta. Ahau urusammu lau tu Jakarta i sanggup do pe hoinang ngasa dia umurmu 75 tahun. Buasa neng lau tu Jakarta neng pajupang au dohot anakku. Ro suratna bohaduan num molo sahat to isi nang daong pos dorohakku. Mamora do haro anak mi dak pola. Tibodo pangkat ni anak mi amang. Sona pola tibo sekolah anak. Wahama bui tibo pangkat do jabatan nak. Ahado haro inang wingot anak ki. Naburju parhuria mangului di debata. Anggiat adorak somati au bui huida ibadah. Kita juga sering rindu ke suatu tempat, rindu bertemu dengan seseorang, dengan grup, dengan kelompok. Mulai dong akait di nama dok di ngotoro petikina julu, di nama pungu hita di gereja boluni, gabe masih holau tuhu tai doh tuho.
Ima kerinduan, ima sihol ni rohani Apostel Paulus naing turom ala di bagaimana barita taringot tu haporsiaon ni akahala Kristen Rom na di sini. Ala nido ibana sabutulla barita nauli haluaon na binuan ni Jesusi parjolo tu halak Yahudi dungi dohok do muse tu halak gorik manang halak Junani. Ala nido ibana di bagasan turpukon di ayat 10 molo tajaha di hata Indonesia, sebab aku mempunyai keyakinan yang kokoh dalam Injil. Ala yang go di hata bata didok ay dangnahu hailahon barita nauli. For I am not ashamed of the gospel of Christ. Gudang ko halak maila, patuduhon, pabuahon, patadahon na Kristen ibana. Gudang ko halak Kristen do ibana, alay di bereng ibana, harugian do ibana, ha Kristenoni silangi, di sosa ibana ma, dohot identity na. Adong go halak dakpola di patuduhon ibana ciri-ciri manang asesori hak Kristenoni dinasa lakana dinasa perdalanan na. Alai 2000 tahun nak salpui nak peotik do petolma di portibion na porsea tu Jesus Kristus nak petoropad do jolma di portibion na mangalo Jesus Kristus termasuk hagugun ni Romawi minimal 10 kaisar silih berganti menangkapi, memenjarakan, membunuh banyak orang Kristen. Alai yang kosi Paulus dang dihailahon ibana barita nauli. Jalala di boto ibana dong halak Kristen di Rom na dengan haporseon na hidup ben na masihol jalan marsakap ibana ikon ro ibana tuhuta Rom na buluni. Hamuak kadongan sahaporseon adong go halak molomangan di restoran maila patuduhon hak Kristenonna dak pola martangiang maila malu menyaksikan adong go halak molotiki mar pesawat ibana ala ngiri di hilala mate na mahami molo medebo na noninna dungi hohom ibana di lopi ibana tanganna dungi martangiang dak perduli bana di bereng tolma nak piadong isi parugamo naso Kristen. Alayanong go halak laos somartangiang ibana. Adong go halak ola saat di kantorna parjulu ala donggo di bibel di meja nai bibel tageleng dungi huddu ibana ibu kaibana bibelna dungi di jahaibana sidung di jahaibana martangiang ibana ape gudang akape gawai asing di si dang maila ibana patuduhon na halak Kristen ibana. Adong go halak mololau mardalani sarana marmotor markenderaan dungi dipakai tikina satokin dungi dilopit tanganna didok tu debata asiroham ramoti hami Tuhan padao hami siap parmaran unak pasobu hami ninna ape gudang go di motori pasisir akan asing aledak persoala di bana na penting martangiang ibana dang maila ibana maka tidakon Yesus Kristusi. Ido nanidok ni Apostel Paulus di ayat 10 sebab aku memiliki keyakinan yang kokoh dan mailau maka tidakon barita nauli. Amua kadongan saha porsiaon di tonga-tonga ni pardalanan ni jolma di portibion gurang gua kanagugu orang-orang kuat urok majo tarbarita do si Arbab Kaiser di guari bana the Hulk of Pakistan boy ditarik ibana traktor inama borakna jala marsita-sita ibana menjadi orang terkuat di bumi ini. Adonggo pe halak nagugo jala ternyata luar biasa
sahalak Padita Imana Marguar Padita Kevin Vest, seorang pendeta dari Saint Paul's di Lutheran di Kanada. Bui ditarik ibana pesawat manang kapal terbang berbobot 188 ton lebih. Adong kope sada halak na Marguar si Oleksi Novikov di Ukraina, lifter terkuat di Portibion. Adong dope na Marguar Ivan Smakin, orang terkuat di Rusia bagian timur. Bui ditarik ibana kereta api seberat 312 ton. Kita sangat terkejut dan kagum kalau ada orang kuat. Longang dorohatta molo tabereng adong akahala nagugu. Najulu tarbarita do pebaran isihem Imana Marguar Nimrod ulu balang nabigu dia dopan di debata molo tajaha di buku Saddam Hussein. Ibana mahala nagugu di Portibion yang memiliki busur panah seolah-olah dia bisa memanah sampai ke matahari untuk menantapkan panahnya ke matahari itu, lalu dia berencana membangun sebuah menara sampai ke langit. Alanido halak na perjulu na ginoaran ulu balang di Portibion ima si Nimrod peparan ni si Sem ima di Huta Babel. Song nido akahala nagugu diaba 20-on songon na ginoaran nakin ditiki ni si Daud adong ko halak nagugu na Marguar si Goliat olla ni gede-gede nape daksahat tibbo ni si Dauti dungi mekkel masih Goliat holam merdala ni bana hirana dihutur Portibion dungi godoran ma pasukan ni si Daud dipudi ni duluki lari nasida magbigi holam marsuara si Goliat. Nairi puhodo wau biang ibu kuatu hatu tuau ninai bana tu si Daud dungi Roma si Daud mandok. Saya di sini berdiri dengan barisan tentara orang Israel dan Tuhan dari tentara orang Israel linna dungi di piu-piu ma balanga dungi mhabang ma sada batu dak pola terbelga tetapi abalang di tangan yang ahli abalang di tangan nina ni donganan ni debata di tangan ni jolma na pinargoguan ni debata batu itu melesat tepat di antara kedua mata Goliat raksasa Goliat jatuh rubuh dungi Roma si Daud disitak mapisona digotak ma uluni si Goliat. Goliat raksasa manusia yang terbesar, jari tangannya 12, jari kakinya juga 12, mati di tangan seorang Daud yang kecil dengan alat yang sederhana. Karena apa? Goliat itu kekuatannya tidak seberapa dengan kekuatan Tuhan. Hagogoni raksasa Goliat tidak seberapa dibanding Tuhagogoni debata. Ido nanido ni si Paulson silang ni Jesusi hamamate ni Kristusi ido hagugun ni debata lau padua hodolma sia dosa ima akka na porsea Jesus Kristusi alanido hamu akadongan song nido naksi Paulus ibikiribana do ibana nagugu. Paulus ini adalah alumni Universitas Tiran. Paulus ini adalah orang pintar luar biasa. Paulus ini memiliki surat sakti dari para imam, anggota parlemen, Sanhedrin, orang Israel, orang Yahudi, supaya kemanapun dia pergi, dia bisa menangkap, memenjarakan, bahkan membunuh pengikut-pengikut Kristus. Paulus ini memiliki stempel pasukan dalam setiap perjalanan. Adongko pasukanna borhak maibah.
Dia berpikir diri ibana na gogo, ibana na pistar, adok pasukanna, ibana na mampu manakupi akka halak si hutto Jesus, dungi marhoda maibana, sahak maibana di pitu harpangan Damaskus, dungi Roma silam siang langiti, terbigi maswara tu ibana, Saulus, Saulus, buasa lili amwau, Saulus, mengapa engkau menganiayaku? Mana masa Paulus yang sangat kekar, Paulus yang sangat pintar, Paulus yang memiliki kekuasaan itu kemudian terjatuh. Dungi pitung mah dang boy marnida. Bukan hanya menjadi buta, tubuhnya lumpuh. Terpaksa ma itugu maibana tuhu Damaskus. Habe nga di parade de batari sina posona na marguar si Ananias mga pehot pangan tu si Saulusi. Gabiboy maibana marnida. Nanget sumuang ma muse guguna. Paulus yang pintar, Paulus yang alumni universitas 2000 tahun yang lalu itu, gurunya adalah guru terkenal Gamaliel itu, Paulus yang memiliki surat sakti itu, Paulus yang memiliki pasukan itu, kecil di hadapan Tuhan, hola silam siang langit ipe, mabay matahan ama pitung, hola suara ni Yesus ipe, Saulus, puasa liliam, wow, hilang semua tenaganya, dia lumpuh total. Dia harus dituntun. Ido na nido ni si Pauluson to halak Kristen na di hutaromi tikina ikko rodoau tikina ikko pacupang doau huida hamu hubege hapor siaomuna jala hapor siaomuna ido palua hok kamu ido haguguni debata kamu akadongan sahapor siaon Mulut aja di almanak tai ripunan ni jami tahun didok barita naulido pai baruhon Injil membaharui sonari hitam merpesta gotilon na perdulu di pesta gotilonon naik tapasaha piliata tutuhani ima patumonan di nataula saliling nasa taonon sialas ni roha masih pasahatotta no muli na dumenggan no bagak ima si pasahatotta. Peduahon di akhir tahunon menjelang akhir tahunon taingok masa pandemi sudah hampir 2 tahun tasalpui. Nunga merribu namate di Portibion bahkan merjuta. Olah di Indonesia 300.000 nama TI tiap hari 1.000 2.000 dak kasiata benganan tanoman yak kanong mate siala sahit covid 10 siai HP madua do hita dak kolam madua boy hita rotu gereja on 3 bulan na salpu bulan Juli dang boy hita pajupang di gereja on Hape mamukka sian ujung ni bulasia ngabuhi hita hoti rotu gereja dungi patupahon pesta gotilon lasrohaku ubereng marisi sude bangku adonggo tarpiga muse di loreng ala nido madok mauleate hita tutuhan ala idak taboto sa dia lilingon dang boy do honota di ujung ni tahun Desember dungi Januari malua mahita sianon atik buhadoro na posa sianon jalan agodangan hagugud di Portibion hagugud na destruktif mabay marsak mabay marsahit bahkan mabay mate colma alay nakpigudang akahagugud ni Portibion gumogodo de bata gumogodo tu hatta Jesus Kristus. Ternyata mati lu Yesus. Nomor lapatat telu doi daun. Ay diari patuluhon mula mangulu doi bana. Hehe. Mangulu saliling lilingna.
Mate do hita mersuut, mate do hita tahun naro, mate do hita 2 tahun nai, pasti do mate hita mana ngadigape. Molo ado pea kaya anak kota, adong peparata, pahoputa, dungi marana, pahoputai, anak ni pahoputai musemar pahopu, song ni terus beranak pinak, entah berapa puluh generasi atau berapa ratus generasi lagi, dunia ini masih ada, tetapi pada waktunya semua manusia akan punah, dunia ini pun akan runtuh. Atong molosong ni ahadola patan ni ngulutta ditikti mangulu hita sonari naik tabereng adong dosa dah hagugun na supranatural dada hagugun sian alam semesta ima hagugun ni debata ima barita nauli ima mangalehon di hita hanguluan saliling liling. Alani pesta gotilonon sekaligus mangalehon pilihan lasni rohatta tu debata ai hagugun ni debatado manuhuk kita boy hita mangalakka siap tahun ai hagugun ni debatado manupahi akan taula ai hagugun ni debatado mangudut hosatta malua hita sian pandemi ai hagugun ni debatado 30 tahun 50 tahun 70 tahun ditikitubu hita jaladung matua hita hagugun ni debatado marsugut sahat tu namate hita hagugun ni debatado paheheho kita musesiak kamatiani lau majalo hanguluan nama noktong ima lasni roha di hita alani mo ledidok barita nauli pai baruhon naing mangulut taon manak sadia liling naipe asata pakke pai baruhon rohatta pikirata lumubi haporsiota asa lamar sihohot tu debata haporsiaon naniojar ni barita nauli ala hagugun ni Jesus Kristus iro nabui mangalehon dihita opat hal perjulo kreativitas. Mula didok reformasi akhlak termasuk doi kreativitas mampu membayangkan consider tujuan arah halakna kreatif imana memiliki tekad doh kesempatan molo maol pesonari alai marsugut haduan molo tantangan sonari alai marhite kreativitas sian hagugun ni Jesus Kristus boiroi tantangani gabe peluang dihita alani perlu sukunota dari mana dan hendak kemana kita ikut takasdui naing tu surga ido tujuan ningulutta alaidak kolan hapor siao sisongoni ikon kreatif do hita saliling hita mangulu iko boido tabayakon di saddo surgoi di saddo sambului di sido hanguluan namanotongi di sido aurap do Jesus Kristusi imanang mabuanau marhite-hite hamamate nai di tonga-tonga di perdalanat tadi pertibion gudang ko tantangan di tikyon marsugut dohok nanaing ro suku-suku di hita boido pe bertahak kita tu 5 tahun nanaing ro tahun 2026 songnod do pe torok ni per minggu di gereja tahun bohamu sema tu tahun 2050 naneng ro ima 30 tahun naneng ro sedia matorok ni huriat HKBP Mampangon tabbado hotdo manang moro do secara biologis pasti do tabba alana tubuh madak danak dungi seorang manusia kapahopu seorang manusia kanini do nono alai bohado haporsion nasida ala ditugas na parjolo pai baru hodiri bohado opung na baua bohado opung na boru tupahopuna mabuani asa marsi hohot makaporsiai Tuhan Yesus Kristus tantangan na balga ditikion orang tidak suka dan tidak kangen lagi dengan gereja ala nilas dorhata nakim mabigay kor virtual ni da nak sekolah minggui nak peholat piga halak guna sida
olo do pena sida maredde. Bohado 70 tahun naneng ro dana sekolah minggu na maredde marumur mayo 40 tahun. Di dia makarejo nasida tabba pangkakna budak pacariana lai pertanyaan besar masih holdo nasida pacupang do Yesus. Di tengah-tengah ini keadaan si songonima halak Kristeni ima na membaharui diri nai na mereformasi rohanai ima aka halak na mampu menghadapi tantangan problem solving. Dungi di tengah-tengah ni perjalanan ni halak Kristeni naung pinarguguan ni Tuhan Yesusi totu fokus manasida jala energik. Molo tajaha buku akka surat ni si Paulus manang napigahali si Paulus donganna mau paup di tengah laut di lautan tengah. Haram kapal nasida terdampar nasida di pargut uluk ibana naing mati ibana. Mauas male. Banyak musibah yang dialami oleh Paulus, tetapi Paulus itu fokus terhadap perjalanannya, lakana, fokus di mana tujuannya, fokus di mana mamari tahun barita nauli, barita haluauni, ima haguguni de bata, nama lehon haluau tuakana porsea di mana. Paulus berkali-kali dipenjarakan, tapi dia fokus, dia tidak kehilangan semangat dan iman walaupun dia dipenjarakan. Di Filipi dia dipenjarakan, dicambuk, dia tahan. Jala parpudi sehali nunga matua ibana ima songon jamitat tahun sihol nirohana lau tuhutarom sahat do ibana tuhutarom alaiduk saha ibana di hutarom ngamatua lebih umurnya 60 tahun. Dia ditangkap dan dipenjarakan di penjara bawah tanah. Alai toktonggo ibana energik. Ananido si Paulus ipe mempunyai visi. Paulus itu adalah seorang visioner. Halak Kristen ipe di tengah-tengah ni perjalanannya nagunang katantangan alaikon energik ikon fokus di mana selain ini muse merhite hapor seau tu Yesusi di leomba mata dihita ima mata na visioner. Mati do si Paulus. Dalam morolau hita tu Vatikan adong 2 patung di si patung ni si Petrus do patung ni si Paulus. Wahado diberek si Paulus jolo 300 tahun pedung mati ibana seluruh kota Rom menjadi orang Kristen. Ima visi ni ibana. Duk pe 300 tahun baru pe halak Rom kaisarna pe gabi halak Kristen. Saunari tahun 2020 statistik 2010 lalu di Portibion penduduk Kristen di bumi ini jumlahnya 2,35 miliar dari 7,5 miliar dan para ahli mengatakan 30 tahun yang akan datang penduduk Kristen di bumi ini melebihi 50%. Ima visi. Baru hoinang imara ngamatua 3 anakmu pitu marumur sadia manug balga kalas tulu SMP dobe siapuran nang marsikola dobe idia mata tiburu ama baru bah jebo ado beno mu pasikola honi mada au holan na marsigat tuk tuhagogon ni tuhanido Babu hanu beno mu aisat topak go kolakmu haumap peswarong badaung martangi yang hununuti karejoki uhut martangi yang tutuhani pos dorahku insiniur anak nasiak kanganom dungi Roma insiniuro ni pasikolaho mau pak nayang gina 5 halai sarjana 2 ibotona Roma halahina 5 iguluk nasi de pasikolaho ni ibotona utibbo muse titel ni ibotona na 2 doktor
Mangulu do pinatay mangulu. Sa dia do umur na mabalu ibana 40 tahun dang muli ibana. Anak ngaido di partahaton ibana do burunai di homo ibana martang yang ibana leo tuan dia ugu dungi pukul 12 hariani itipal hon ibana panggunai adong di polak nai hau dungi lau ibana tusi manisio dungi di paher bang matangan na tulang iti matang yang na Tuhan pasu-pasu anak koki unak songonau pabula-ula pos dorohak ku Tuhan sialang gaji do nasida baenom mumusenin na dungi saup sude sialang gaji ima visi ima pakirimon songido hita halak Kristen di tonga-tonga ni pardananata ikon memiliki visi ikon fokus hita dungi energik menghadapi tantangan mana ngahape na masa di bagasan konsepsi si songonima hita boy pay baru hodiri marhiti-hiti hagugun ni tuhatay. Amin. Mauliati matuhan kusobahok kami tuho. Asiro ham tupahi jala pargugui mahami sudi. Song nima nang ulaw nami di hari Minggu sadarion pesta gotilon. Pasahatos silua patumonan ni naniulan yakka ruas ni huriam saliling tahun 2021. Pasahato pilihan las ni roha lumowi di palua hohami sian pandemi global na masa nang di tonga-tonga ni bangsonan. Asiroham Tuhan unang tadikok kami. Lehom madihami gugu. Tabay haporsiyon nami. Baritam barita nauli barita haluaw ni. Ido natukpaluahok kami akan aporsea diho. Ato nga si maroham Tuhan dihami. Jalo matang yang nami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kan, lu mau videoin nggak? Tapi lu harus videoin mereka. Tapi lu harus nge-slide ya. Tadi. Mari di mahita. Oke.
Tahamudatehom madengkan basan Jehovah. Amu ruasmi kuria na kinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Dilas ni rohata marpesta gotilon kuriata saderion. Namado honot tahatan ni batana madok. Saluhutna silehon-lehon nadengkan. Nasa ulibasa na mauliutus. Ima naro sian hijam. Alay markuaso do debata mamusehon saluhut asiasi Tuhan
asa sadok tuk situtudi hamu jala marlubi-lubi hamu lau patupakon salhut pulau nadengkan madok mauliate mahita tutuhani ai pardengkan basa loibana jala rodi saliling nililing na doa sini rohana martangiang mahita tapasahat mapiliatta aledi bata manami na di banwagijang odo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan dohot na saulibasa na maudiutus upasahat kami masyan na nilong nito kami kajian kami dohot sa ijalo may gabiwak na hujus di jolong pasu-pasu may jala ramoti asak parkasyak kami pilihanon patinggulhon harajaw mo tonga-tonga ni huriyam dohot di Portibion buhay marohanami marhiti-hiti tordin asalam hutada kami kurang nisi lehon-lehon mito kami asalam girgir kami mandok mauliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Ali Tuhan de Bapa manami perdenggan basa na sumurung naroro kami tujulong makuan puji-pujian dohotolo-polo mauliate rohanami ala di pasu-pasuhona huda kami gabi jupak kami parbui siya na haumay doho siya nakaudaon padaraman nami marlas ni roha kami nuaing mga lehon si lehon-lehon nami na ding ganito ho nalaw pasangap ponhoro kami alani pangaramotin di hami dohot dia kaulaun na huda hami jalala malua hami di baik kosian ragam ni parmaran nahurak tamaro hami nian majalo asini roham na budangi ala jukcutu lao si hami paretam say sama dusanami jalaunang jujur pabahenan nami say tugu mahami marhiti-hiti si lehon-lehon ni asalam hubawa hami rohanami na sohasia jala puhito kami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami say buhay marohanami marhiti-hiti tordin asa hutada hami kurang ni si lehon-lehon mo to hami asalam girgir hami mandok mauliate say rupi makana togos do nadangol unang loas mati at turaparon manangisi na magkawiyariho say tatak mahaleon jala suru mangurupi tunasida saya poi makanamora na duma asa dilehon akana kurangan pasu-pasu mahatam turohanami aido hanguluan ni tobdinami paingot hami di ujung nilakanami asa unak polan hanguluan itanok kudului hami alai tugutu mahami asa hupareyak kami hanguluan dohot artana solo suda silehonom buto hami sai pasu-pasu namang kongkomi hami dohot manguhum rodia karaja asa tigoruhum nasida jalasa diuluhon nasida parripena itu akaulaun nadenggan sai paringgas hami mudaud-daud ai patikmu hiadui asalam moru ilangan yakana cukat jalalam tutorokna para siroha na pasangap ponho saya buang mahami sian rura hasusanon tula bunggu marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hadia manami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmu say Roma harajaum say saot ma lomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami kunak kami tugihon tu pangujunan badua mahami sian pangako.
di bagasan dame calo hamuma pasu-pasu siap Tuhan. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama to. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala sima rohana midaho. Di dokpakkon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tutoddim. Shalom. Masih kaget berarti. Shalom. Puji Tuhan, ibadah kita sudah selesai. Hari ini tepat di penghujung Oktober 2021 kita merayakan kembali Pesta Gotilon 2021. Izinkan saya Nyonya Sihite Boru Marbun memandu acara kita pada hari ini. Mohon untuk tetap menjaga protokol kesehatan, memakai masker, dan menjaga jarak. Kita sapa dulu yang ada di rumah. Buat Amang Inang, kakak, abang, Eda, Ito, adik-adik, anak-anak kami yang belum bisa hadir pada hari ini, yang mengikuti live streaming YouTube dari rumah. Horas! Yang di rumah juga ya, Horas! Tetap semangat dan tetap doakan kita akan berkumpul di Pesta Gotilon tahun depan lebih semarak lagi. Dan untuk kita semua, baik yang di gereja ataupun yang di rumah, kini, hari ini, siang ini, kita memasuki perayaan Puncak Pesta Gotilon HKBP Mampang 2021. Tepuk tangan. Kita tepuk tangan buat Tuhan Yesus, karena hari ini kita akan berikan persembahan yang terbaik yang kita miliki dari apa yang sudah Tuhan berikan. Karena apa yang kita lakukan itu tidak ada apa-apanya dibandingkan dari berkat-berkat yang Tuhan berikan. Dan dengan sukacita acara hari ini dipersembahkan oleh Sektor 3. Luar biasa, merah-merah ini memang semangat sekali. Adapun rangkaian acara kita, Mang Ina, hari ini jangan lupa tetap jaga protokol kesehatan. Nanti akan ada sambutan dari yang spesial dari HKBP Mampang. Kemudian persembahan pujian yang spesial juga dari HKBP Mampang. Penyerahan silua dimulai dari panitia, nanti akan diterima oleh pendeta dan parhalado. Sektor 3 diterima oleh panitia. Sektor 4 diterima oleh sektor 3. Sektor 5 diterima oleh sektor 4. Sektor 1 diterima oleh sektor 5. Sektor 2 diterima oleh sektor 1. Jadi jangan kebalik-balik. Nanti siapa yang sudah maju, dia yang akan menerima sektor selanjutnya. Dengan ketentuan maksimal perwakilan sektor hanya diizinkan 10 orang. 10 orang yang diizinkan untuk maju wakilan sektor menyerahkan silua dengan membawa ada bendera. Ini yang di depan ya. Ada bendera sektor masing-masing. Papan silua nanti akan ada di sebelah kanan. Kemudian celengan itu juga sudah ada di depan, ada di meja-meja. Kemudian bakul buah dan sayur. Jadi masing-masing sektor perwakilannya 5 orang akan membawa barang-barang atau bendera dan lain-lain ini saat maju ke depan. Tapi yang maju boleh 10 orang untuk ikut manortor ke depan. Untuk itu kami mohon dari perwakilan sektor-sektor untuk mulai mengambil atribut, 5 atribut masing-masing sektor di depan langgatan. Oke, kemudian setelah penyerahan silua oleh masing-masing sektor, pengumuman hasil pengumpulan dana, lalu penyerahan tongkat estafet panitia 2021 ke 2022, dan
berupa nasi kotak. Jadi jangan hilang kupon yang sudah dibagikan di awal acara tadi ya. Yang ada di plastik masker warna merah itu ada kupon makan siang, akan ditukarkan siang nanti dengan nasi kotak. Baik, puji Tuhan karena kita terus diberi kesehatan melewati masa-masa pandemi. Tidak terasa 1,5 tahun dan 2 bulan lagi kita akan merayakan Natal. Nah, apapun yang terjadi dengan kita, biarlah kita dimampukan untuk bersyukur. Dan jikalau Tuhan izinkan kita mengalami berbagai macam hal, sakit ataupun sudah sembuh atau kita sakit lagi, kita yakini Tuhan akan terus berikan kesembuhan. Dan siang ini yang spesial tadi kami sampaikan, dan sukacita kita hari ini menjadi penuh. Amang Inang ya, hadir bersama kita Amang Pendeta Resa. Tepuk tangan buat Amang, kita berikan semangat. Boleh kita teriakan sama-sama ya. Semangat Amang Pendeta. 1, 2, 3. Kami bersama Amang Pendeta. 1, 2, 3. Tuhan Yesus berikan kesembuhan. 1, 2, 3. Amin. Tepuk tangan. Kini kita akan dengarkan sambutan dari Pendeta Resort HKBP Mampang kepada Amang Pendeta Banjarnahor, disilakan. Lihat sangat terharu doa di HKBP Mampang. Piga-piga huria nahudalani tangjang kau HKBP sekelas Mampang luar biasa jiwa huriana. Jadi pasu-pasu Tuhan ini mahamu Amang inang gajang umurmu tormetu hamu pamanami kelansia kuman ama ina Kamis Deborah na pasobulong remaja dokter sekolah minggu na perjolong masuk pertami di pengobatan nami alani Mampangon bui manguluau jugari di daerah balang manguluau taruh 10 juta mah biaya pengobat aku, plasma, cuci darah, do operasi. Tuba dibayar Mampangon alam berhiti BPJS. Aka obat-obat di luar BPJS ditanggung akan marholong miroha Malaysia di sekolah minggu 1 lansia. Nasuwi patau kami bergana dan sangkaro hanami bui hami hudul di gereja dari on alani tang yang muna do semangatmu. Anggawan do ulak mehita tu hutang ikuti nata. Alai Allah weren hebat ni Mampangon nama nari opat di tanah ajarang bete. Anggo di huren asing melopala 100 juta. Kalau mah ulak pedita itu hutang yang harus. Alai payuti do panitia Gotilon amang semamora na poso. Dan luar biasa Pak Bumuhon hampir 400 juta martabak meta asago 400 juta inawangi ikokok 400 juta itape haima 1 juta naya mang mamarah siap kami petita nah itang kok kamu mau lihat teman. Terima kasih Amang Pendeta, kita berikan semangat untuk Amang Pendeta. Ini saya happy sekali loh, bisa sama-sama Amang Pendeta. Semua jemaat rindu ya, bisa bersama-sama Amang Pendeta untuk kebaktian. Oke, jadi semangat kita semua sama Amang untuk kesembuhan Amang dan semua jemaat selalu mendoakan. Setiap minggu kita semua doakan Amang Pendeta cepat pulih dan cepat kembali seperti sedia kala. Amin. Baiklah, sebelum kita memasuki penyerahan siluha dari masing-masing sektor dan termasuk panitia, jangan lupa nanti saat persembahan berikut ini dari masing-masing sektor untuk mengambil atau
atributnya masing-masing yang sudah ada di depan. Sudah ada ya, sektor 3 bisa mengambil buah-buahannya dan celengan. Juga papannya ada di sebelah sana. Jadi masing-masing tolong cari perwakilannya untuk nanti mengambil. Karena setelah yang satu ini kita akan langsung masuk pada penyerahan silua dimulai dari panitia. Oke, dari panitia. Baik, kita akan menyaksikan persembahan pujian. Wah, udah gak sabar, udah gak sabar. Ini ada di TV loh. Mereka berdua ini di TV, tapi kita suka nggak ngeh gitu ya. Karena suaranya terlalu bagus dan hari ini kita bisa mendengarkan secara live dari Prananda Nainggolan dan Arta Situmorang. Kemarin sudah latihan, kasih semangat dong. Tuh kaget. Ini Kak Lis nih kayaknya nembak-nembak aja katanya. Ini nggak pakai latihan aja bisa begini hasilnya. Kita dengarkan persembahan dari duet Cetar HKBP Mampang. Silakan abang dan kakak. Bapak gabut. Mohon bersabar. Iya. Sudah siap? Ada unik-unik. Ini nggak seru ya kok di pojok-pojok orang itu ya. Nah, boleh bantu bang, boleh bantu mic-nya, tarik satu. Ini kita tungguin di sini, nggak kelihatan. Nah, jadi kurang greget gitu loh. Saya juga dari depan aja kok masih kecil ngelihat kakak dan abang ini loh. Iya. Iya, ini satu mic-nya nih. Sini satu mic-nya. Satu lagi sudah ready. Iya. Nah, oke. Siap Kak? Siap Abang?
Ternaste la sed nella mia preghiera. Quanta fede che lead us to a place. Give us space so we'll be saved. Torniamo un mondo senza più violenza, un mondo di giustizia e di speranza. Ognuno dire, ma non so vicino, simbolo di pace, di fraternità. La borsa che si desiderio non lo sappiamo, solo dentro sé. Let it be just like every child. Find a place, guide us with your grace. Give us space so we'll be saved. Elevated, I say so now. Si salve, Terima kasih. Kayaknya nggak mau selesai ya, kita pengen nonton terus rasanya. Luar biasa ya, ini aset-aset Mampang Amang Inang. Saya udah lama nggak ngelihat mereka ini duet gitu loh. Tapi tadi jadi kepikiran, ini udah ada pasangannya belum masing-masing? Iya ya Mang Inang ya, langsung wah ini Naposo-Naposo Mampang memang luar biasa. Tadi kita juga ngelihat ya, kurnya itu keren banget. Tepuk tangan dong buat Naposo. Iya, ini masih ada satu album kan? Ini jemaat nungguin loh. Satu album kan udah ada ya, udah siap kan? boleh. Wes asik. Boleh katanya, boleh. Asik, siap-siap kita akan mendengarkan lagi ya. Nanti kita dengerin lagi boleh ya? Boleh. Asik. Jadi tolong siap-siap lagi ya abang dan kakak. Oke. Don't go anywhere, apalagi sempat pulang itu dilarang. Dilarang buat berdua, dilarang pulang sebelum acara selesai. Tepuk tangan buat Mau lihat Bidua dan Biduati kita hari ini. Inilah artis Mampang. Baik, kita akan lanjut ke acara berikutnya. Persembahan Silwa oleh panitia yang akan diterimakan oleh pendeta dan para halado HKBP Mampang. Mohon dapat mempersiapkan diri. Monitor suling. Iya, dinaikin. Boleh kasih instrumennya?
maju. Kasih report bang, report. Terima hasil uang dari panitia. Iya. Jangan
Oke, sektor 3 sudah siap. Setelah ini sektor 4 siap-siap. Sektor 3 sudah siap di belakang untuk menyerahkan silua. Dan panitia juga sudah siap di depan untuk menerima silua dari sektor 3. Amang Permusik Nami. Gabi. Benda Mama Musik Nomor to sektor 3. Sektor 3 punya satu persembahan spesial siang hari ini untuk kita semua. Apa yang akan diberikan persembahan untuk kita siang ini? Jadi akan ditampilkan sekarang ya. Siap? Siap? Oke. Sudah siap musiknya? Sudah siap? Untuk sektor 3, khusus sektor 3, kami informasikan untuk semua peserta dari sektor masing-masing diizinkan untuk manortor maksimal 15 menit. Maksimal dari maju ke depan menyerahkan silua sampai manortor itu maksimal 15 menit. Jadi kita akan menyaksikan jeng. Ini lagi ngatur formasi ya Mang Inang. Sabar. Kita sedang melatih tema yang diberikan. Orang benar akan hidup oleh iman. Gabe. Dan inilah semangat dari Amang Inang dari sektor 3. Ya, kita minta untuk sektor 3 supaya manok pokoknya. Nah, di sana sektor 3 atau sektor yang lain bisa kasih sokongan pada saat nanti sektor 3 bikin acara di depan. Itu yang panjang katanya. Disiapkan tempat amat, kardus.
Makasih. Coba perhatikan dulu semangat sektor 3 ini loh. Udah barisnya udah hadap-hadapan ini. Ini latihan berapa lama ya? Ini saya bisa nanya mas siapa? Ini kayaknya Namboru, ini latihan berapa lama Namboru udah sampai baris begini? 1 jam ini bangkunya. 1 jam. Iya. Tepuk tangan dong, 1 jam latihannya. Baiklah, kita akan saksikan persembahan tortor dari sektor 3.
Gimana kalau 1 minggu 1 bulan ini? Sektor 3 jangan turun dulu. Sektor 3 jangan turun dulu. Sektor 3 boleh kembali maju ke depan karena akan menerima silwa dari sektor 4. Iya, mana sektor 3? Ini enggak ada. Iya. Ambil capek banget, Pak. Wah, ini ibu-ibu penari ini kompak kali. Iya, siap? C. Di belakang siap, sektor 4. Hey. Sektor 3, formasinya ini. Bapaknya katanya. Udah tuh kalau tambah tuh jadi ini. Iya, jadi panitia. Lagi ada yang di luar jaga keamanan. Dan juga yang di belakang untuk persembahan. Sudah? Iya. Oke. Sudah siap sektor 3? Baik, Amang Inang, kini kita akan menyaksikan persembahan silwa dari sektor 4 diterimakan oleh sektor 3. Amang permusik nami. Gabe. Iya. Silakan sektor 4. Jadi, manuk terrohani kan? Oke, waktu durasi 15 menit. Tinggal 10 menit.
Jadi awang patinami pargol perkuci. Nanti alat madung punari disokong nanti naik anak sektor opat. Parjolo mangido iji kami sian dan tuan nami sian sektor opat. Jadi amang pargol perkuci nami. Rodo jangan dibanding dia tuh kami membuat si dua kami. Karena ini baik damang majo godang nau perkusi. Sektor 4. Kini kita memasuki penyerahan silwa dari sektor 5. Sektor 4 sudah siap? Oke. Amang-inang, kini kita memasuki penyerahan silwa dari sektor 5 diterimakan oleh sektor 4. Amang permusik nami. Gabi. Musik sektor 5.
8 menit. Disilakan untuk sektor 5. Untuk Amang Ina yang mau menukarkan kupon untuk mendapatkan nasi kotak sudah disediakan oleh panitia di depan, dipersilakan. Ada permintaan musik dari sektor 5? Gak ada skip. Apa, Mak? Giring-giring dairi. Arang-arang dairi. Arang-arang dairi. Arang-arang dairi. Arang-arang dairi. Ini luar biasa ya, Mang Inang. Efektif sekali saya lihat hari ini. Manortor tapi memang selalu memberikan rezeki, terus berkat-berkat Tuhan. Kita kembalikan lagi untuk kemuliaan Tuhan. Terima kasih. Dan kini kita akan menerima penyerahan silua dari sektor berapa? Oke. Kita akan menyaksikan penyerahan silua dari sektor 1 diterimakan oleh sektor 5. Tepuk tangan dong, itu di belakang tuh, ntar udah lapar semua. Amang par musik nami, musik
Terima kasih untuk silo yang disampaikan. Terima kasih untuk sektor 5. Kini kita berikan kesempatan untuk sektor 1 untuk panortor bersama. Silakan. Waktu masih ada 8 menit. Oke. Lagu yang bikin fun. Oh iya. Apalagi yang tadi. Kasih sih. Yang mau tuker uang juga bisa. Di sebelah kanan depan. Terlalu banyak gampang apanya nih? Banyak Tidak. Jadi maksudnya tidak di sini ke satu ke tambang juga. Bukan nambang, speaker di sana gitu daripada di sini. Jadi mau gimana nggak bisa kau buat. Jadi tamang atau durang sih. Amang rek belga orang pula tukar narare lah. Iya, bukan harus banyak kemana biar enak. Oh, ada bukan kita teman, langsung di polos. Beda banget kita kan. Oke. Amang patinami perkecil nanti yang neng manotor mah sektor pesta lakterawan selaku kilo pesta. Gak ada emang. Tadi amang kami itu. Kasihnya. Beda manotor kasihnya seperti itu. Gak ada emang.
Mulai dia, Bang. Terima kasih untuk sektor 1. Kini kita akan memasuki penyerahan siswa sektor terakhir. Kan ada dulu. Ada bersini semua pusat. Ini masih jam 12, mohon maaf, nggak terasa ya, udah mau selesai. Ya, siap dari sektor 2? Kan makan siang selesai. Oke. Sektor 2 siap, sektor 1 siap. Amanah, kita akan menyaksikan penyerahan siswa dari sektor 2 diterimakan oleh sektor 1. Pemain 46
mungkin ada yang habis mereka cepat dia saling langsung berdiri supaya ada surveillance center kali ya. Iya, nama panitia atau mungkin ada tahu jabatan independen menepai tujuan. Iya, jadi setelah ini nanti kami persilakan perwakilan sektor masing-masing untuk maju ke depan. Kita akan tor bersama dan bagi yang mau memberikan persembahan dipersilakan. Iya. Gini. Di sektor sana, anu tamang pek godak penyebangunan. Sektor 2. Sektor 2. Amat sikuan kami. Langsung mah. Baik mana? Tepat. Sektor 2 penutup di sektor. Gawe
puas. Gudang gosok kue nih. Karena tua-tua. Urang masih manortor. Cukup. Katanya ada apa? Dedeng. Dedeng. Siap-siap panitia habis odah. Ya. Jadi ini tadi penyerahan silwa yang terakhir dari sektor 2. Terima kasih untuk sektor 2. Kita berikan aplaus. Ya. Jadi boleh mengambil tempat kembali. Dilanjutkan oleh panitia mah dedeng. Di semua panitia asa manortor hita alana anak kaningan adong pangiduan ati nadong dope naing mangalean silua radel mah panitia ison. Today mah panitia seksi do BPH dohot perwakilan sektor 2 halak. Maratapak mahita. Ketua tangan dia ketua. Memang di luar schedule ya, tapi ini bisa saja dilakukan untuk perkembangan situasi dan kondisi. Karena ada yang minta permintaan katanya. Ya, kita sepakati berapa menit waktunya toh? 10 menit boleh? 10 menit cukup. Oke, 10 menit ya. Jadi Mangarade Mahita. Ya, kami persilakan untuk panitia mengambil tempat ke depan. Kita berikan waktu untuk gua tukar-tukar dah. nanti setelah ini kita akan mendengarkan jumlah perolehan sementara dari Gotilon 2021. Jadi kami mohon untuk panitia bisa mempercepat untuk segera mengambil tempat di depan. Ayo. Hurry up. Halo panitia. Ini emang situasi bolo nih nakane. Ayo, semua panitia lah ya, termasuk koordinator acara duduklah dulu situ. Berdiri. Dia mau nyanyi dideng. Aka panitia do amang namang ulahon pelaksanaan di pesta tahun asa tatada jonasida sian seksi dot BPH na. Isom maju hitam manortor. Taparasi yang tiki. Jadi itu hita panitia di somma hita sude panitia lao makalason menggembirakan di acara kita siang hari ini. Amin. Pinangido tu amang padita bajar nahor asara pakmah hita sudedot panitia di son. Iya. Amang padita nami. Somma hita panitia. Seksi juga di sini aja. Semua. Oh, somma bang. Uluhon mah bang. Oke. Jadi bisa mah kita marnatapak sahalaknya perwakilan sektor bah. Si Purba sama jo Abang Purba. Anggohong ada tatong alana ho situa. Perwakilan sektor Amang Purba lah dari sektor 4. Amang Simamora mungkin dari sektor 3 ya. Asadong dengan nami son. Madongani panitia. Adong manyabar lumayan. Isa mahita mang sian sektor 5. Heraise mah utus samu siani sahalak na tua-tua ta alana naing saya na macarata asa tahu mulatehon di acara ta sadarion. Boy mamang sa sektor 4 amang situamar pun atau tulang masih kuat tulang berdiri di sini. Mana? Sa sektor 4. Jadi amang pargual pargoci. Ya, amang. Nani alak manogot tinaruh potari parlopan nasusuk peridahan na suksuk. Disodo kami amang panitia do na tua-tua nami sa sude sektor. Huria ni HKBP Mampang. Las disodo nang dohot padita nami. Natakas noaeng mangido hita tuhata. Asa pitorhatop malum amang padita to. Amang padde nami. On nama tortor parpudi di ulota sadarion.
Alana nong ngasipul hami sian sudah ruas sa sektor sada 1 sektor 5 dohot akka seksi narong dihuruat tapasahat siluan nami manupak matutu Tuhan dewata ditabai maka pasu-pasuna tuhami sudah ruas ni sektor dohot di seksi alani amang mangido mahami tortor Dedeng agak angon-angon alana tua-tua anon amang panutup bapak mama bayan las ditutup dohot asahatan ate alewon tortor rame-rame majon habisan non siap-siap mas sektor opat Majalo tongkat estafet ketua sektor opat amang Ferry Silalahi oh ya belum tuh
tolu saudulan amang pangwal parkoci berlayar perahu berlayar ke negeri seberang asa tabang ngolu-ngolu baik kamu maju tolu sahudulan. Rohamu tujuh berek kamu baru sih kan. Mana tarik dan sudah urus, datang di tempat, hoi, ayo datang, tolu saudulan. Matutu asa adong tuton naro lanjut asa adong tuton naro dangi jadi ima tortorta jadi ubang idohai ma isom maju hita sude hamun tua namin ang panitia ala lanjut nama penyerahan tongkat estafet tu sektor 4 asa taja asa lihat kamu tu nasida unang yo turu kamu asa ditutup jo godang. Hata ina tua to ikut tutup do godang alana sa di soluna. Jadi berbaris cerita, berbaris. Inang, nantulang. Baris dulu baris di tempat semula supaya kita tutup godang kita karena kita akan menyerahkan tongkat estafet untuk Gotilon yang ke 2022 nanti ke sektor 4. Pindah sama tuh Bapak situasi Mamora. Dengan mahita mabaris-baris alon nama penutup ni godang dihita. Dihamu amanami hinanami sude nahupar sangapi hami. Asa tangan dobotohon ujung nai majari-jari. Jari-jari 10 masih gajang-gajangi. Jong-jong dohami nuwai di joloon jumolo hami marsatabi. Ale mangido hami dot hormat
asa sonang hita jolo alay ringgas mananginangi. Alaun magodak parpudi di hita. Tapahehem ma. Mau lihat ya? Amang panggual pergosi. Gabi amang. Amang bata ora guru hukum pendapotat dohori dok. Nani jauh madukot tinarup tari paridana susuk parlopan natabu. Nunga sagum hubege hami. Dipatu bege ho kamu jalah kutampilo kami. Jala tuhatta di bata saya ditangi homa pangai duata. Pada nami napinita ni pesta gotilon sadarion asa songon ni dokon ni natua-tua debatado pangubung silian persaulian Tuhan Yesus Kristus do para si rohana sumurung sehot mahita tu ibana marhaposan asa-asar ni si taratio di aik ni si buluan sa itu tiona mapardidata tu arina ro sa ijupangan mahita kalhuna persaulian asa sahasa ni solu saha matubotean saha mahitaw leling mangolu horas jala gabi-gabian atong padenami baydam nga magodak si tiyo-tiyo las padong matugodang hasahatani. Ya, mohon untuk tetap di tempat sektor 3 karena kita akan menyerahkan tongkat estafet selanjutnya ke sektor 4. Jadi untuk acara penyerahan itu pinangido matu ketua asa di pastahat tu amang padita tongkat estafeti. Isi do amang, isi do amang. Amang di situ dulu untuk selanjutnya diserahkan nanti ke sektor 4. Pinasa matu ketua panitia. Mau lihat ya, Mak? Ada orang so di pasahat kami bendera tugas Pesta Gotilon 2001. Ada baiknya kami panitia mengumumkan berapa angka yang masuk sebelum dikurangi pengeluaran. Ya, totalnya saja. Tolong bendahara ditulis total paling bawahnya berapa. Sekali lagi Amang Inang, kalau ke slide ya bisa di-connect. Sekali lagi Amang Inang, kami sampaikan atas nama panitia, terima kasih semuanya. Mau lihat itu kita saluna tarlumu itu akan tua-tua nami. Tapi ini bukan kerja keras dari panitia. Semua ruas HKBP Mampang bekerja keras mensukseskan Pesta Gotilon. Amin, amin. Kita tepuk tangan dulu. Tepuk tangan. Ya. Sudah nyambung? Kalau belum nyambung, angka totalnya saja tolong ditulis. Ditulis. Harus angka totalnya saja. Dibisikkan ke ketua biar surprise. Totalnya aja ditulis. Oh ya. Oh. Jeng. Kamu jauh musiki sama padenannya. Ya, sebentar ya Mang Inang ya. Iya. Jadi angka yang akan kami tampilkan adalah angka pendapatan, belum dikurangi bruto. Pengeluaran. Itu Mang. Woi, hebat ya. Tolong diperbesar. Woi. Hasil pesta kita pada siang hari ini adalah sebesar 413.051.750. Luar biasa. 413.051.750 rupiah. Puji Tuhan. Mulai teman yang ketua panitia.
Puji Tuhan, demikian laporan kami. Bravo. Nanti kami akan lengkapi dalam laporan pertanggungjawaban, ada details semuanya. Salinai atas nama panitia Mauliate Tuita Salutna. Hidup HKBP Mampang Perapatan. Bisa. Jadi melatih mak, Raka Martabak Joita tu ketua tak. Selamat teman ketua. Jadi amang dengan demikian resmi mah laporan di panitia Gotilon ipasa ma bendera estafet tu amang pendeta resort asa pasa tamang manom muse tu sektor obat. Marolop-olop todiki. Gabe emang. Ya sudah. Pinasa maju amang mandoko kata hamulateo tu panitia tak. Mauliate itu panitia seluruhnya nah bekerja keras nani uluhun ni amang padita John Simamora ate amang saya bayu tiu doh halu jamu kerja keras doh tangiang saya pasu-pasu Tuhan ini amang dah doh sudah panitia asubui huku hari kami cara sada pinatikon hujur tapi ditabian manak tu dia hamu mangalaka saya tu sima dapat persaulian MS kita betua perlingkupan seborok dewatana martua sudah ma panitia di paros oras majalah gawe Baik. Jadi maulana mak di pestata Gutilo Sadarion. Oma nabuai kadabot untuk pesta Gutilo Alehu bereng ordo be na terbanyak nilai terbanyak kita peroleh selama pesta Gutilo. Tepuk tangan dulu. Sonari peserta mah tu sektor obat. Sudah siap di depan. Sektor 4 sudah siap? Nagawe bulan Amak tu tahun depan 2022. Nunga. Mudah-mudahan Celenganon lebih balik ke musia tiap mangate. Tu tahun berikutnya. Amin. Bila sama tu Padita baru tersimbolik tapasa sama tu perwakilan sektor 4. Marala do situa do cian Caruas. Oh. Oke. Mari kita sampai jam 3 jam 4. Baik kamu mah amang musik ngorol polop. Ya, Pasal Nabi mah tu sektor obat songo bulan Amak tahun 2022. Marolo polop. Oke. Todiki. Oleh tema di kehadiran haradeon di sektor opat mangarade itu bolah namak pesta Gotilon tahun 2022 mangasahon gorni di bata ama doh gorna anakna Tuhan Yesus Kristus doktor di Purbadia upasama Tuhamu bendera nih huriata so bendera tugas doh celengan nebelga 400 juta, 500 juta mah tahun naro. Martabak meta.
Kami mewakili dari sektor 4 menerima tugas untuk Pesta Gotilon di tahun 2022. Semoga Tuhan memberkati kami untuk melaksanakan tugas yang pendeta serahkan kepada sektor 4. Amin. Jadi songonima acara tasonari pinasa matuhita tu MC menurut acara selanjutnya. Foto bersama ya. Iya. Sektor 3 dan sektor 4 boleh Mulai foto memang bersama. ketua sektor 4 unang itu terharu tanggung jawab sudah honota. Tenang mah margugur sih. Sambil menunggu foto bersama, dipersilakan untuk foto bersama sektor 3 dan 4. Ayo. Ya, sektor 4 di baris atasnya. Kami persilakan Semua untuk sektor 4. perwakilan dari sektor masing-masing mengambil perwakilan buah saja. dan sayur. Inang ketua mana? Inang ketua Nyonya Silalahi ke depan lah. Inang Silalahi, Inang Purba, Nyonya Purba. Ayo ke depan. Inang Nyonya Hotman Tintua, Nyonya Siagian. Ada enggak Nyonya? Yang ada Nyonya ke depan lah. Ayo Inang Uda. Kami persilakan Nyonya untuk perwakilan sektor mengambil buah dan sayur. Inang Uda. Yang ada di langkitan masing-masing sektor. Upang ido kami mah amang na tua-tua nami. Untuk dibagikan ke anggota sektor masing-masing. Sinurat ijo lu matulang merngap berhita songon na tua-tua paniroy kami. Alana tuh hita nama tahun 2022. Ini foto untuk sektor 3 dan 4. Natulang. Sektor 3 dan 4. Ayo, sektor 3 ikut di situ lah. Ayo. Dipersilakan. Iya, sektor 3 di depan, sektor 4 di belakang. Ayo, natulang. Ayo. Iya, nanti yang di atas sektor 4. Sektor 4 di atas, sektor 3 di bawah. Iya. Tetap di memakai masker. Ya. Ya. Nyonya Purba mana? Nyonya Purba baru tahayan. Sini. Ayo, Mi. Sini. Mama Pia. Inang Uda mana? Uda Marbun. Uda Marbun ada? Nopal. Sini, Dek. Nopal. Halo. Marbun. Masuk nanti. Itu loh. Ya, boleh dipercepat. Pia. Iso Inang. Ya. Sudah siap semuanya? Tua sektor Tolu. Ya, kita tunggu sebentar, Amang. Habisnya siap-siap maita sudah lasmar foto bareng-bareng. Ya. Kameramen, mau lu do handphone ate asa boy share langsung di share. YouTube boleh di off. YouTube live streaming boleh di off.